Tap sonı júregiń biledi. Endi qara. At óytip júrmeydi ǵoy, aqmaq. At G formasında júredi ǵoy. Sen oynap bilmeyseń be ne? Yoq. Onda ne, men menen eregisip, ey, sen dep otırıp eregisip otırsań meniń menen? Ey, sen hám oynap bilmeytin ediń ǵoy. Men úyrendim ǵoy. Qayaqtan úyrendiń? Aral Chess professional mektebinen. iPhone kórdiń be? O, sen Samsung uslap júrgen ǵoy. Sol mektepte tez-tezden turnir ótkizip turdılar. Eger birinshi orındı alsań, iPhone 15 seniki. Onda men kettim. Shaxmat oynay bermey joqsań ba? Ey, shaxmattı ne qılayın? iPhone 15 alajaqpan. Raxmet. Zamannıń kemshiligi. Adamlar ruwxıy baylıqqa emes, materiallıq baylıqqa kóbirek asıǵadı. Eger usı shaxmattı jaqsılap úyrengende, neshe iPhonenıń iyesi bolatuǵın edi. Sizlerge jańalıq jáne imkaniyat: 2026-jılı dúnya júzilik shaxmat boyınsha olimpiada Ózbekstanda bolıp ótedi. Eger siz sonnan sıylı orınlardan birewin alsańız, iPhonenıń emes, mashınnıń iyesi bolıwıńız múmkin.